Kemudian jika tidak boleh tidak bagi engkau daripada ini cita-cita yang sangat rendah. Nanti geutanyoe hana pat tapeuseublah sit ka bangai droe teuh meunan. Cita-cita geutanyoe sit ka lagèe nyan. Nya, peureulèe keu rida Allah Taala mantong hana mungken geutanyoe. Teutap meukeureuléng keu peue kheun, keu donya bunoe watèe taibadat. Hana pat tapeuseublah, meusti tanyoe meunan. Nyan meusé tateukeudi gata nyan si ureueng nyang reundah cita-cita, hana pat tapeuseublah droe teuh. Ka kheueh meunoe mantong. Nya, neupeugah lé Imam Ghazali. Takasat mantong akhirat. Nya, takasat ngon ibadat nyan adalah akhirat. Tatba'ka dunya, pasti kamu diikuti oleh dunia. Nya, han ék tamita geutanyoe keu rida Allah Taala, mencari rida Allah Taala nyoe han ék. Putra cit. Ya, meunyoe han ék meunan ka kheueh mita nyang akhirat mantong. Peubuet ibadat untuk mita akhirat. Man peubuet ibadat untuk mita akhirat nyan kon gohlom ikhlas that. Ya, gét lé teupeu likot kan. Ya, tapeubuet ibadat keu peue? Ngat meurumpok syurga, mangat seulamat pada neuraka. Kan baru ikhlas, ikhlas cép, ya. Nah, tapi geutanyoe ureueng nyang reundah that himmah. Ya, seumangat geutanyoe ubit that. Ka kheueh meunoe mantong. Kasat mantong manfaat akhirat. Ya, dunia pasti teutap gata. Ya. Faqsud antal akhirata tatba'ka dunya. Ya. Nyan istilah ureueng beuet, tatba'ka dunya nyan jawab. Ya, jawab, ya, daripada amar. Pasti kamu diikuti oleh dunia. Kasat dunia mantong, bukan kasat akhirat, nyan dunia geutanyoe keudroe. Bal bahkan tuntut olehmu akan Tuhan, wahdahu sendirinya, yu'tikad daraini, niscaya memberi ia akan engkau akan dua negeri. Bahkan meunyoe lé geutanyoe takasat, takasat di dalam beribadat geutanyoe kepada Allah Taala tu. Nyan, Allah Taala nyan akan neubi keu geutanyoe dua boh nanggroe. Nanggroe donya saboh, nanggroe akhirat saboh. Pakon neubi dua boh nanggroe? Idh huwa malikuhuma jami'an, karena dianya itu yang memiliki keduanya dua negeri sekalian. Dunia dan akhirat nyoe, ya, adalah milik Allah Taala. Watée geutanyoe tapeubuet ibadat, tatuntut Allah Subhanahu Wa Taala, Allah toh, nyan pasti milék Allah Taala nyan akan neubi keu geutanyoe. Donya neubi keu geutanyoe, nya akhirat, nya neubi keu geutanyoe. Jadi, watée geutanyoe takasat keupada akhirat, nyan pasti diseutôt oleh donya. Tapi watée geutanyoe takasat donya, nyan akhirat han diseutôt. Nyan. Wa dzalika qauluhu ta'ala, dan yang demikian itu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man kana yuridu sawabad dunya fa indallahi sawabud dunya wal akhirah." Barang siapa yang ada ia bermaksud akan balasan dunia, maka di sisi Allah Ta'ala itu balasan dunia dan akhirat. Ya. Meusé geutanyoe tapeubuet, taharab balasan bak Allah Ta'ala, balasan donya. Tapi beutatupeue, ban dua boh balasan, ya, nyan na bak Allah Ta'ala. Meunyoe tamaksud donya tok, ka kheueh nu'tihi minha. Ya, ureuëng nyang maksud, peue kheun akhirat. Harsad dunia, kehasilan ini dunia. Nu'tihi minha neupeugah lam ayat laén. Kamoe bri donya nyan lagée kasat. Tapi meunyoe ureuëng dikasat akhirat, nyan neubi lé Allah Ta'ala leubeh daripada takasat. Akhirat leubeh daripada nyang takasat, kemudian donya nyang hana takasat teutap keudroe. Nya, meunyoe tamaksud donya, nyan ubé nyang tamaksud sagai meunyoe neubi lé Allah. Ya, tamaksud akhirat, nyan neubi akhirat leubeh daripada nyang tamaksud. Oleh nyan donya pasti diseutôt.